Hola a todos, y estamos en un nuevo video en 99 noches en el bosque. Por cierto, estamos en la nueva actualización. Bueno, estamos aquí en la actualización, quién sabe, nos regalaron muchos. Voy a morir. No voy a tratar de conseguir, si ven con mucho lag, es porque son mis inicios, no se preocupen. Díganme cuáles son mis errores de noob y cuáles mis tácticas de pro. Yo corro aquí un poquito lento porque me da miedo caerme, pero rápido ya. Encontré unas balas aquí, ok. Pues, tengo una katana. ¿Dónde? Tengo clase, cabrón. Ahora sí, ya soy clase, Tengo la clase vampiro, la clase cyborg. No se preocupen, yo voy a estar aquí vivito, y si me puedo voy a comer eso. Necesito dejarlo aquí. Está muy rico, pero por seguridad voy a comer un pastel. Lo voy a dejar acá, lo voy a dejar caer acá. Bueno, tengo conmigo daña. O sea, soy uno de los... Papá, me acaban de dar un poquito de estos barriles, Barrileno, voy a dar... Vamos a pasar de nivel. Por cierto, sigo siendo... Hola, y por cierto, ahora le cambiamos las... Bienvenidos a Latam, porque ahora sí yo... Hola, conejito. Adiós, conejito. Ahora tengo la clase de cazador con 12 balas. Y por cierto, lo que quieran voy a estar regalando. Bueno, no, voy a estar haciendo un concurso. Pero esto es para los noobs. Los noobs, regalo mi base. Pero está un PvP. Pero esos son. Pero un momentito, por favor. Ahí está. Dice que ahora estoy un poquito ocupadito, con algunas complicaciones, pero... Hola amigos de YouTube, estamos en un nuevo video. Bueno, en este nuevo video, por cierto, no voy a decir nada, pero en este nuevo video voy a presentarles unas cositas. Lo que te iba a decir. Bueno, estamos jugando Meteorina noches y voy a intentar comer unos pastelitos porque tengo ahora sí hambre. Los pastelitos me dan. Ay, voy a ayudar acá. Ahora tengo 120 con ice. OMG. Estamos en la nueva. Y bueno, se escuchan algunos nombres. Son personas desconocidas. No pero a lo que sí debo de decir es que estamos en un nuevo video. ¿Cómo que nuevo video? Bueno, ya tenemos 500 materiales. ¿Quién sabe por qué? Y bueno, ahorita nos van a atacar los ocultistas, pero creo que con esto y el otro no nos van a ayudar. Cañón láser, que vengan ellos. Que vengan. Ellos llegan típicamente. Pues vamos a llegar hasta los 99 noches.
Bueno, bueno, estamos aquí en este video nuevo en mi canal. Por el momentito que es de que estoy. Bueno, sí, perdón, pero es que tengo unos problemitas chiquitos que tengo. Por favor, no me culpen. Pero un momentito. Me acaban de robar mi gema. Acabamos de perder la gema, no sé dónde la dejé. Por cierto, aquí hay otro pedazo de gema. Ay, sí, hay dos pedazos. Un tercer pedazo. Ahora solo me faltan 4 otros pedazos. Los pedazos son un poquito. Bueno, en este nunca te vamos a seguir. Como te voy a decir, ya saben que nosotros somos unos de los somos puros. ¿Quién sabe si hay un hacker? Acabo de hacer un plano y ahora colocar. Cuando sea la noche se va a adelantar un poquito. Nosotros somos uno de los pocos que conocemos esto. Una vez voy a rescatar a los niños, pero sé que soy. Cuando hay actualizaciones, les digo que. ¿Dónde están los niños? Sí, cierto, ¿dónde están los niños? Ahorita. Yo no soy. En ese punto sí soy no, pero no critiquen. Que me puedes dar sed de sangre. Bueno, ya que sigamos, ya tenemos nivel 5, tenemos munición, tenemos esto, tenemos el otro, tenemos los cofres abiertos. ¿Qué más podemos pedir? Me acaban de dar otra cosa que es un plano de una casa. Te lo pongo aquí, colocar. Ahora vamos a poder hacer comida. Recetas. O sea, unas costillas a la Barbie, ¿qué pongo? A la base, ¿para qué una torta más 2 zanahorias? Ay, no, tengo hambre. Y eso es muy malo. Cuando tienes hambre te puedes morir. Pero qué bueno que tengo. Mira cuánta comida vamos a hacer. Adiós. Bueno, en nuestro video siguiente aquí. Pues aquí. Otra vez. Espera un momento. Voy por los niños. Y sí, por los niños hasta aquí. Y por primer niño, el niño este está por allá, 427 metros. Vamos por el niño sin rayo. Niño, ¿dónde estás? No creo que va a aparecer. No sospecho. ¡Ah! ¡No, no! ¡Voy a morir! ¡Voy a morir! ¡No hay caos!
Mi causa. Déjala, güey. Bebé. Bueno, no sé dónde está, pero ese... Pero seguimos, bueno, probablemente dure unas horas. Yo lo voy a revisar. Un saco administrador. Básicamente le cabe todo. Qué bueno que le cabe todo. Bueno, creo que ya se pasó de los días y se empieza a un mega cultista está para... Espera un momentito. Saco mi rayo. Yo tengo un cañón láser. Y tengo mi cartera, el celular y su copia. Básicamente... ¿Qué está pasando? ¿Qué está pasando? Este cultista pare... ¡Ay, Dios mío! Este sí pega bien. Ese... ¡Ay, Dios mío, mi causa! ¡Me voy a morir! ¡Pega bien duro! ¡Ay, Dios mío! ¡Ah! ¡Ah! ¡Mi causa! ¡Mi causa! ¡Ayuda! ¡Ayuda! Hay un mega cultista campeando el éxito del chiste. Porque eso va a mi parte. Ya se va. ¿Verdad? Pero en este no voy a hacer otro dieta, no sé por qué me tengo atrás, no sé, se volvió, pero voy a hacer uno, por el momento voy a hacer uno. No sé por qué reaparece, pero no sé, pero un momentito, ¿qué voy a hacer? La fortaleza. Espera un momentito, encontré más balas de mi pistola. Bien. Tomo munición. Ahora sí ya. Cabrón. Veamos a qué hacerse en un minuto. Un minuto y ya se abre. Fortaleza es... Sin más contexto, quién sabe a dónde vamos. Voy a mi fuego. Tenemos... ¿Dónde está el niño? La única cueva de vista es la del niño, pero... Vemos... ¡Causa! ¡Me vio, mi hijo! ¡Ay, mi rey! Este tiene poderes sobrehumanos. Le llegó el disparo y me la vio. Mi causa. Disparo otra. Sin batería, repito. Tamales carochos, repito. Ya valimos. Tengo hambre. Pero cuando tengo hambre tengo que comer. Y lo único que hay que comer es un pastel. Miren la motosierrota que ahora tengo. Pero un momentito. Y no sé qué hacer. No sé qué hacer. Voy con el niño. Ya lo han rescatado. Que dice que aquí es una cueva. Acabados. ¿No rescataron al niño? ¿No rescataron? Qué malos. Qué malos. No,
¿esto a qué me sirve? Los desagarro. Abro. No, está secuestrado. Hermanos aquí, cosa. Pues Latinoamérica. Ya me acabaron con todos. Voy por el otro niño. Se echaron, ¿no? Ya se rescataron al otro. Los rescatados. Solo falta. El niño creo que está a 700 metros. Ay, por fin ya veo la burbuja por montaña. Voy a echar a todos. Más petróleo. Más petróleo, pues me llevo todo el petróleo que pueda. Un latino. Y como Estados, si yo fuera Estados Unidos, petróleo. Ya les digo petróleo. Hay una fortaleza, no sé. Ahorita me la voy a creer. Tengo. No digas. Esto me da miedo. ¿Qué me da miedo? Que tenga hambre. Tener hambre es como morir. No digas, voy a morir. Pero un momentito. Sí, esto es de no. Puedo morir si no como. Y eso es lo más noto que me ha pasado en la vida. La que es una pelea. Te voy a disparar con este pinche. Ay, mi causa, aquí tengo un aizote. ¡Ah! La lluvia de diamantes. Oh, sí, esto es lo que todos estamos esperando. ¿Sí? ¿Cuál? ¿Les gustaría un poquito de petróleo? Oh, no. Oh, no. Comida. ¿Qué? Me lo voy a comer, tienda. A ver. Tiren más diamantes. Nada más, no. Los diamantes. Ay, diamantitos. Diamantitos. Diamantitos sagrados. Qué rico. Diamantes. Agarren los diamantes que puedan. Agarren todos los diamantes que puedan. Unos diamantes y me toca. Ay, Dios, qué rico. Otro diamante. Apa, 41 diamantes. Más diamantitos. Unos diamantitos. Qué rico. Qué rico estos diamantes. Oh, sí. Diamantes. Como que ya no voy a decir los diamantes. Más diamantes. Están generándose más diamantes. Nada. Eso es lo que nos falta a todos. Recoge. Por acá encima. Delicioso. Hombre. Me está metiendo. Bueno, chicos. Si ahorita. ¿Cómo se llama? Si ahorita. Bueno, creo que soy un poquito lento. Aquí. El 54 y vamos por el siguiente niño. Como dice el título, bueno, dice el título, vamos a... Bueno, y ya sabe, así que... Como fue la lluvia, no pude... Tengo velocidad por 20, no sé por qué. Me falta comida. No hay comida. No hay comida. No. Comer. La única manera de conseguir comida sería con el niño. Córrele, mi papi. Si muero, revivo la mañana siguiente. Comer. Ya me dio hambre. Espera un momentito. Tal vez en otro tiempo del video. ¿Dónde está? ¡Me estamos!
Y tal vez aquí será mi fin, no sé. Sí, señores, les dije que siempre estaría, tenemos todavía, dije que siempre sería lo mejor tener una Dios. Bueno, y creo que ya se terminó todo lo que tenemos. Pero logramos conseguir cuántos diamantitos. Bueno, nos pusimos, sí, ya se acabó, pero nos pusimos la cinemática. OMG. ¿Qué es eso? ¿Qué están aventando? Me pregunto. ¿Tú estás invitado? Las víctimas de Campos. Dice que está invitado a la campa, a la... Ah, ya sé por qué. Lo mismo, tengo compañeros que no me conocen, escribir, lo que sé, pero se llama no promoción, nada más de que les digo que si yo no suscribiera, pues lo que dice es sobre el día de acción de gracias, es de que yo, bueno, ahorita estamos llegando al fin del directo y bueno, lo que dijeron sobre la cinemática es sobre el día de acción de gracias. La acción de gracias es cuando las personas invitan, o sea, hay una película, si quieren búsquenla, pero el día de acción de gracias se trata, es de que los indios, bueno, los de allá, los que conquistaron Estados Unidos, fueron ahí y entonces había una religión que los indios no querían no querían que ellos estuvieran ahí y entonces atacan, fue como aquí que pasó con América, pero aquí igual los conquistaron allá también, pero para su sorpresa los indios vieron cositas cuando ganaron y eso se llama el día de acción de gracias, eso como país de, ¿cómo se llama?, de calabaza, pero también llevan mucho las tradiciones con pavo, es el día de acción de gracias y a todos les están invitando al día de acción de gracias. Bueno chicos, gracias por ver el video, nos vemos, adiós.